3 an, se nou katriem bidze. E sa finn montre sa tandans ki le gouvernman ena kan li konn balans le sosial, e sirtou get bann dimoun o ba de lesel, me anmemtan ankouraz linvestisman, ankouraz le devlopman di pei. E o nivo de mo minister, finn pran bann tre gran akt, sirtou o nivo artificial intelligence, le blockchain, e finn anons la kreasion d'enn Artificial Intelligence Council, parski nou kone la tandans mondial se sa. E demin nou pe koz digital economy o nivo mondial. E Moris finn rant dan sa trend la. Pa bliye o nivo de Lafrik, nou ena bann indis ki extrememan favorab anver Moris, e nou bizin kontign dan sa trend la. E pou kontign dan sa bann trend la, nou bizin de zenn forme. E le Premie Minis finn donn boukou de incentive pou ki bann zenn etidian e konekte zot o mond digital. E la, nou trouv, e finn ankouraz boukou de zenn, sirtou o nivo coding, primer, segonder e tersier, tou bann mezir ki finn met an plas pou ankouraz bann zenn pou rant dan sa direksion la, pou swiv bann kour de ICT, parski lavenir de demin, pa zis o nivo Moris, me o nivo global, se IT.